dad? Grace neu Benjamin? A beth ni'n mynd i wneud nhw ar ôl i ffindio nhw? Rhoi nhw nôl yn dyfe? Helo, Enfi Tywels ydw i, pennaeth Ysgol Bro Ingli. Dwi wedi enwebu Ysgol Bro Ingli ar gyfer y wobr siwmai am yr gwaith i ni'n wneud o'r enw Banter Cart. Gwaith Banter Cart yw mynd mas am dro mewn i'r gymuned i weld y bethau hyfryd sydd gyda ni fan hyn yn Tydradd. A wrth wneud ni, mae'r plant yn dysgu tafodiaeth yr ardal, diwydiadau, pethau am natur i gyd trwy gyfrwng y Gymraeg. Dechreuodd cwpl o flynyddau yn ôl, a dwi'n teimlo bod wedi gwneud lot o wyniaeth i'r plant. Maen nhw'n mwy Cymreigaidd i ffordd, a dyna pam fi wedi enwebu nhw. Iawn, straen. Siwmai, Edrych Deinon dwi'n ddirprwy bennaeth yn Ysgol Bro Ingli, a dwi'n mai siarad gyda chi byti Banter Cart. Dechreuon ni'r sesiynau Banter Cart nôl tua 4 mlynedd nôl nawr, a rheswm am hynny oedd roeddwn ni am targedu'r plant a dysgu termau bob dydd iddynt fel enwyr blodau, enwyr dail a blanhigion, rannu feiliau gwyllt sy'n byw yn gwmpas ni. Mae 96% o blant yn dod o deuluoedd i Gymraeg, a dyn nhw'n mynd clywed yr iaith Gymraeg ar yr aelwyd, ac felly fydd yr termau ni yn mynd ar goll. Felly penderfynon ni cynnal sesiwn Banter Cart unwaith bob wythnos, lle mae'r plant pob dosbarth yn gallu mynd i ryw fan arbennig yn Trefdraeth, a gan ein bod ni'n byw mewn awyrgylch mor brydferth gyda'r môr a mynydd ac yn y blaen, roedd hi'n am targedu ryw ardal penodol a dysgu'r termau i gadw'r enwau yma'n fyw ar lafar i'r plant. Mae'r holl beth yma'n targedu gwaith ymchwil, ond yn bennaf datblygu'r iaith Gymraeg y tu allan i furiau dosbarth. Tu fewn i dosbarthiadau, mae'r plant yn siarad yn Gymraeg gyda'i gilydd, ond tu allan ar iard roedd hynny'n mynd i digwydd, ac felly drwy gweithdi Banter Cart, roedd yna'n gwneud yn siŵr fod y plant yn defnyddio'r iaith tu allan i furiau dosbarth, a cheisio dangos iddyn nhw ar gymuned ehangach bod yr iaith yn fyw, a bod modd defnyddio fe tu fas i furiau'r ysgol. I ni hefyd yn tynnu'r gymuned i fewn i'r gweithgareddau yma, gweithio gyda Parc Cenedlaethol Sir Benfro, ni hefyd draw Castell Henllys, yr Eglwys ac yn y blaen, a dangos iddyn nhw hefyd bod yr iaith Gymraeg yn fyw, a dysgu pobl hynny hefyd am yr blodau'r Cymraeg, dail a'r coed a'r anifeiliaid. Fel dweud ynghynt, mae gan bob dosbarth ryw fan arbennig. Tu ôl i ni fan hyn, mae'r coeden Dafydd, oedd disgybl gyda ni'n Bro Ingli blynyddoedd yn ôl, a fi farw, ac felly fe blanwn ni goeden er mwyn atgoffa ni o'r disgybl hynny. A mae'r dail hynny yn brydferth ac yn newid trwy'r flwyddyn. A gyda'r plant yn y cyfnod sylfaen, mae'n astudio'r dail hynny a sut maen nhw'n newid lliw, rhannu'r coeden ac yn y blaen. Draw yn dosbarth blwyddyn 56, ni'n mynd draw i'r hen gastell sy'n lawr tua'r Aber, ac yn gwneud gwaith ar sut oedd y castell Normanaidd hynny wedi datblygu, a sut mae'r castell wedi symud i fyny i'r tref ei hunan, a ni'n canolbwyntio ar hanes yr ardal, a dysgu to y termau hanesyddol am cestyll, a'r llinell amser, a sut mae'r tref ei hunan wedi datblygu. A mae blwyddyn 34 wedi bod yn canolbwyntio lawr yn Parog, lle ni'n edrych ar anifeiliaid gwyllt sy'n byw yn yr creigiau, a hefyd astudio'r hanes lle mae hanes y cychod ac yn y blaen lawr yn Mharog. A mae blwyddyn 1 a 2, fel chi wedi gweld eisoes allan yn teithio gwmpas. Mae nhw'n teithio gwmpas yn gwneud gwaith yn yr Eglwys, ond hefyd o gwmpas yr Afon. A un o'r sesiynau bythgofiadwy oedd beth o'n i allan amser oedd hi'n bwrw eira, ac fydd y dŵr wedi rhewi ar llawr. Ac felly oedd Mrs Matthews wedi dysgu termau o sut mae dŵr yn newid i fod yn solid, i hylif ac yn y blaen. Defnyddio'r termau Cymraeg yma, ond hefyd datblygu gwaith ymchwil. A dyna i chi Banter Cart.